Murigeri asorobotironde kubwatekana n'umubaro homonene hoyo wesokia kurigia obobwenia hase chinyagitari au emiye county ya Nyamira nige namba yarokandire gotiwa magega n'omuroberio bwokwena n'obokonyi bwobobwenia kurwase serikali osha wetera buna tibairi getensio muroberio yo munyagitari omonene ase nyagitari enene ye county ya Nyamira Angela Kerubo nigo bona asegetira abantu baine kibuna nkweri kebe nsio muroberio yo eribache korobia obokoreri ase chinyagitari nabo igokorobia abagambi habo bako babwatesia ase campaign yogose yokweri kyanse yo muroberio yo Murikito Vincent Monda namange Nonyo mu chief officer se ministry y'abachano Dr. Massimo Ngangi kagoteba buna umukenoro abwasa abantu bagenderere kwerikia somoroberi bobobenia osha nigekorolekana buna enambende nero ibatoboremero kwerikia somoroberi yo ekera abantu batari kwerika somoroberi osha nigo bakonyora obututukano chingaki bakoriyo obokoreri bw'abachano ase chinyagitari au nabo igo guturwa n'emiroberi ya butambe ya nyagitari Dr. Angela Kerubo no munyagitari amonene ase nyagitari ene county ya Nyamira uyo gutumanya buna enyagitari ya Nyamira county rivaro nerotera tugomagega no muchando yo twanyale kuba twakonyora challenges namang'ana sha kurwasa abananchi baito bantu bange mbali kona chasha bono intu ase nyagitari yaito konyora abantu abange bagocha omonto tanachetisha monto tanachetisha tabwati none kebande linde togotaka komokonya bune nyagitari kwanya monto yetabwati kebande tabwati nyasha nikianda yonsi emegima tanya kubwata no enkebande konyora omonto ale nonye 35 years unatanya kurigi kebande akonyo nonya mang'ana arengete kuboria abantu kwerikia berega kubwata kobuna kero monte rike na sha niga abantu bande bachorere kuombia kwerikia egento boigo Dr. Angela agoteba obuya no bonke boro ekekero bwirigetie na sha ngo konyere mono sana asonde bwensi orwarire obeira admitted nyagitari namete shango konyere sha nabe okoira nonye ntieta ekobekere chuma sha ngwakanere mpaka ICU sha nabego tenenera ICU buna 28,000 per day buna bono kogocha maternity kobwate sha ekogotenenda na keregento paka tieta nyogota kere kogenda main case ogenda ICU sha nabeko gotenenera igo shango konyere ekero chinga chinyinge chiarorekane kuremerwa nabo igo butaka koiremeri eke nabo gekobe getanga somoroberi bobwenia kulenda abananchi nigo bakoborigwa ko moroberi bobwenia oshari bagali tangani iri kwango yo bobwenia ase chinyagitari buno bwamo basokano nasabira abantu baito bonsi tafadhali na chasha ngo aja bangi na baito nonyo muroironde bwensi sha tigebe basic kendo muntu onde bwensi atakere gotwara sha ko register mbosa tigotena etora bataka nto konyara sha registration is free so long as obwate kebande esegie yekoyebwa buya netakira abagambi bare pime abo mara manke bararikane kurika mauko ayakora kibirango byo butaka sabanto osemba semi abananchi ubuya bwo kwerikia na sha Mbiro no mwadimini ase nyagitari nene ye county ya Nyamira kupewa barua na assistant chief ama chief kuja usaidiwe waiver hiyo aicha kufanya kuwa utapata usaidizi. Kitu ya muhimu kwanza ni chifu hakikishe kuwa huyu mwenye ameendea barua awe amekata sha. Hapa kwa hospitali tunasisitiza hata ukienda ukipewa barua ya chifu lazima ukuwe umekata sha. Ikuwe kama ni baseline ya kufanya mwananchi yoyote akuwe na sha. Kitu ya muhimu ni kumwambia aende akate sha. Ngo aja bagambi baito gweta tigakurikira abantu amarube buna wevu abarwaire yaya karaburi umuroiro no bwate none kebande mubori kwanya ko register sha onya mondo tanya okora bintu bunebe tobasa kumurikira irube intubune nyagitari ntorere dikokonya lakini omonto twara sha Dr. Angela kagendete kwireri magari aya iri kuboria abananchi birarigane bwikirano chinga kibago cyakuriga bobweni ase chinyagitari no nabo bosemi bwaye gochesa abananchi obo burengete kwango yo bokoreri bw'abachanu ekera abananchi bagocha ase chinyagitari abaibuli ase binyoro hakikisho nyo mwana o ikire 18 years and above tigaenda na cheke bande ekebande ndengeti mbusa tigatu wale kebande beko mwana osha alafu onya bana babanda abake konyo mwana ale 7 years miaka 10 bunatanya gotwara birth certificate na into tweboria maswali omwana ina kyako ende skuru atabwati birth certificate senche binte bingo sabubire chi skuru gweta Vincent Monda, Ensoko TV. Toska posio mancho morigeria